Ndi nthawi ya nkhani pano pa Times TV ndipo muli ndi ine Mbumba Nkhoma, koma poyamba nayi mitu yake. Umboni ukusintha mu kafukufuku wa ngozi ya ndege. Amalawi awiri afa ndipo ena pafupifupi 21,000 afika mdziko muno chiyambireni ndondomeko yosamukitsa anthu kuchokera ku South Africa. Mu nkhani za masewero, FDH Premier Netball League kwachema yayamba lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Malemu Saulos Chilima, a Moses Nthakomwa wauza komiti imene ikufufuza za ngozi ya ndege kuti ndegeyi inali itapezeka kale pa 10 June 2024. A Nthakomwa anena izi ataonekera ku komiti ya nyumba ya malamuloyi mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati madzulo a tsiku la ngozilo analandira foni kuchokera kwa mmodzi mwa akuluakulu a Malawi Defence Force a John Msonthi amene anawatsimikizira za kupezeka kwa ndegeyo. Iwo ati a Msonthi anafotokozanso za mmene matupi a anthu omwe anakwera ndegeyi analili. Amalawi anadziwitsidwa za kupezeka kwa ndegeyi mmawa wa pa 11 June 2024. A Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu anafa pa ngoziyo pamene anali pa ulendo wopita ku mwambo woyika manda a Ralph Kasambara. A Nthakomwa ati atauzidwa kuti ndegeyo inagwa cha m'ma past 8, iwo sanauze anthu uthengawu pa nthawiyo chifukwa sankatsimikiza ngati uthengawu unali woona. Iwo auzanso komitiyi kuti dzulo lachinayi ndi lomwe iwo auza mkazi wa malemu Mary Chilima za uthenga omwe adalandira usiku pa nthawi ya ngoziyo. Izi a Nthakomwa anena patatha pafupifupi zaka 2 chichitikireni ngoziyo. Padakali pano wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuza ngozi ya ndegeyi a Walter Nyamilandu ati gawo loyamba la kafukufukuyu latha ndipo tsopano alowa gawo lachiwiri lomwe lidzayang'ane mmene ndegeyo inayendera ndipo adzafunsa akatswiri owona za ndege, oyang'anira za mayendedwe a ndege komanso akatswiri okhudza za nyengo. Inali gawo lovuta kwambiri, lomvetsa chisoni chifukwa tinakumananso ndi ma families amene anakhuzidwa kwambiri pa ngozi imeneyi. Inali gawo lowawa kuti timabwerera mbuyo kumakumbutsidwa, kumakumbutsanso iwowo, koma ndine kuti panali full cooperation ya ma stakeholders onse, ma witnesses amene tinapanga plan kuti abwere, ndinene apapa onse abwera. Kunali chikayiko cha a former SPC kuti sabwera, anabwera virtually. Ndawo those are ndi ma box amene tikupanga tick. Komitiyi ikuyembekezeka kuyambiranso ntchito zake m'mwezi wa Ogasiti ukatha mkumano wa aphungu a nyumba ya malamulo omwe ukuyamba sabata yamawa. Lachisanu masana, banja la malemu Shanil Dzimbiri Muluzi linapereka mafunso 11 ku komiti imene ikufufuza za ngoziyi. Poyankhula ataonekera ku komiti ya kubanja, anafotokoza nkhawa zawo pa kuchedwa kwa ntchito zofufuza ndi kupulumutsa anthu, kufalikira makamaka kwa zithunzi za malemu pa masamba a mchezo komanso kusagwirizana kwa mawu ochokera kwa akuluakulu a boma. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri kuchokera ku Lilongwe. Tipepese kamba kavuto limenelo. Amalawi awiri afa ndipo ena pafupifupi 21,000 afika mdziko muno chiyambireni ndondomeko ya boma yosamutsa anthu kuchokera ku South Africa. Boma linayamba ntchitoyi kutsatira nkhanza zimene nzika za dziko la South Africa zakhala zikuchitira anthu achikuda ochokera m'maiko ena, kuphatikizapo Malawi. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, a Wilson Moleni, wati Amalawi awiri ndi amene amwalira chiyambireni ntchitoyi. Mtolankhani wathu Brenda Kayo akumva zambiri kuchokera kwa Amoleni. Zonadi zomvetsa chisoni kuti nthawi imene tikugwira ntchito imeneyi tataya Amalawi awiri. Woyamba mayi anatisiya ku Zimbabwe akubwera kuno kumudzi, komanso lero lomwe talandira uthenga kuti mayi amodzi atisiya atangoloka boda ya Mwanza, ndipo ma details ambiri sitinalandire, komabe tikhala tikufotokozerani tikakhala kuti talankhulana ndi anzathu a chipatala cha Mwanza, chifukwa zangochitika mamawa omwe uno. Tsopano tikupatsirani lipoti lokhudza manja amene apereka umboni ku komiti imene ikufufuza ngozi ya ndege. Edina Muluzi, mwana wa malemu Shanil Dzimbiri Muluzi, anafunsa komitiyi kuti nchifukwa chiyani foni ya mayi ake inkasonyeza kuti ikugwiritsidwa ntchito chonsecho nthawi imeneyo kuti boma litalengeza kuti ndege imene anakwera malemu mayi awo yagwa ndipo anthu onse amene anali mu ndegemo amwalira. Iye anapitiriza kunena kuti ali ndi umboni onena kuti SIM card ya foniyo inasinthidwa. Banjali linatsutsanso makamaka za nkhani yakafufuzidwe komwe kanadzetsa imfa ya makolowa. Nkhawa zina zomwe banjalo linapereka ndi zoti sadamve bwinobwino kuti oyendetsa ndege amadutsa njira yotani, komanso mauthenga osiyanasiyana omwe analankhulidwa kuchokera ku boma komanso kwa anthu ena. Banjali lati likufunanso kudziwa chifukwa chomwe anthu sanayimbidwe mulandu pa zolakwika zingapo zomwe anthu anakanika kuyendetsa nkhani yofufuza ndegeyi. Padakali pano, a Ben Michael Mankhamba, omwe ndi m'bale wawo wa mayi Shanil Muluzi, anauza komitiyi kuti banjalo linali lokhumudwa chifukwa dotolo wawo amene ankafuna kuti ayeze thupi la malemu Shanil Dzimbiri Muluzi anakanizidwa, ndipo padakali pano adakali ndi mafunso omwe akufuna komitiyi iyankhe. National Registration Bureau yayamba kuwunikira lamulo loyendetsa kalembera pofuna kuthana ndi mavuto pa ntchito yopereka ziphaso zaumzika. Lachisanu, bungweli linakonza zokambirana zimene zinabweretsa pamodzi atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo, kuphatikizapo mafumu. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba akufotokoza. The regulatory legal framework. Poyankhula pa mkumano mzinda wa Lilongwe, mlembi wamkulu wa bungwe la NRB, a Patrick Machika, ati bungwe lili kufuna kuti lamulo latsopanoli lidzaonetsetse kuti anthu okhawo amene ndovomerezeka ndi omwe akulembetsa mkaundula wa chiphaso chaunzika. Amachika anatsindika kuti kuwunikanso kwa lamuloli kukhudza kuganizira ntchito zamakono komanso kusintha kumene kwachitika chiyambireni kukhazikitsidwa kwa lamuloli mchaka cha 2010. Pali mavuto ambiri amene tikukumanizana nawo kuti mwina tithe kufikira aliyense amene akuyeneka kulembetsedwa kuti akhale mukaundula pamenemo, komanso anthu achitenge ndithu kuti ndi chinthu choyeneka kuti chiyeneka kuti akhale mu kaundula ameneyi. Moderator wa sinodi ya Livingstonia mu mpingo wa CCAP, Reverend Jairos Kamisa, wati akufuna kuti kuwunikiraku kukhudzenso kuzindikira udindo wa abusa pa ndondomeko yothetsa banja. Nde timafuna ngati mpingo Ngati zingatheke, mwina ukwati usanathe, asanathese ukwati, akukhoti aja kapena registrar mwina azipitanso ku church kukafunsa maganizo kuti tayendapo bwanji za church, kuti ikamatha, ukamatha ukwati uja, tonse tikhale kuti tikugwirizana, church ndi boma. Senior Chief Mlolo ya mboma la Nsanje yati ndikofunika kuti lamulo latsopanoli lidzaganizire zochepetsa chiwerengero cha zaka zimene anthu akuyenera kuyamba kukhala ndi chiphaso chaunzika kuchoka pa zaka 16. M'midzimo tikusunga anthu amene ali ang'onoang'ono akusamaliranso ang'onoang'ono anzawo. Pachizungu anthu amanena kuti child headed families, kuti iwo apange nawo phindu, apindule nawo mu zogawagawa zimene zimachitika m'mudzimo, amenekanso kukhala ndi identification imene national ID tikuona kuti ndiyofunikira ndithu. Nde at least kusinthako kuyenda kopezekapo pobwenzako zaka, ponena ndondomeko yonena kuti ngati pali ana amene akutsogolera mabanja, kutsogoleranso ana anzawo, adzithanso kupeza mwayi okhala nawo national ID. World Bank ndi imene ikuthandizira ndondomeko yowunika lamuloli kudzera ku pulojekiti ya Digital Malawi Acceleration Project pansi pa bungwe la Public Private Partnership Commission. Mukuonerazi ndi nkhani pano pa Times TV, ndipo tibweranso pakatha mauthenga. Akutiyeni chani simene sha tiye tiye tiye. Eish. Kodi lentili kuti? Ndikubwera. Ndingopita ku banki, ku city center, ndikubwera popa. Tiduse nawo, tiduse nawo. Andisakonetsa kufanyani. Ah, tiye tiye, tizipita. Madam. Titumize nawo ndrama, mulisandike cash. Ilipo, ilipo. Eya, pamenepo koma. Kwacha Point ya Standard Bank yafika mdera lanu. Pitani pa agent wa Kwacha Point kuti mutape ndi kusungitsa ndalama mu akaunti mwanu, quick cash ndi zina zambiri. No stress, no worries, deep Kwacha Point. Osaka empowering the Kwacha Point. To see a standard bank, Kwacha Point. Kwacha Point. Mukadaonera nkhani pano pa Times TV. Bungwe lomwe silaboma la Nyika Vwaza Co Management Trust lati layamba ntchito yokonza msewu wodutsa mu nkhalango ya Nyika. Msewuwu ndi mbali imodzi ya msewu wa Rumphi Nthalire Chitipa omwe ndi wonongeka kwambiri. Kupatula msewuwu umene ndi wa makilomita 60, ntchitoyi ifikiranso misewu ina yozungulira nkhalangoyi. Feston Malekezo ali ndi nkhani yonse. Poyankhula, mkulu wa Nyika Vwaza Co-Management Trust a George Ng'umayo anati ngakhale msewuwu uli m'manja mwa Roads Authority, iwo anachiona cha nzeru kuti atengepo mbali, ponena kuti kuwonongeka kwa msewuwu kumasokoneza ntchito zokopa alendo. Ang'umayo anati kukonzedwa kwa msewuwu kudzathandizira anthunso okhala mdera la Nthalire amene kwa nthawi yayitali akhala akuvutika kamba ka msewu wonongeka. So Nyika Vwaza Co-Management Trust, monga tikunena kuti is co-management, ndi ubale umene ulipo pakati pa boma la Malawi ndi Peace Pass Foundation. Ndiye chifukwa kuti msewu kudusa muno mu park, timapindula kwambiri ndife ona zachilengedwe komanso zokopa alendo. Tikamati msewu wopitisa anthu ku Nyika National Park ndi omwewo. Ndiye tinachiona kuti nchofunikira kwambiri tisangodikira a Road Authority imene ilinso boma kumene kuti atikonzere msewu, chifukwa tinaona kuti tindi kuthekera, chifukwa tinagula magreda, tindi magreda, ma backhoe loader, ma compactors, ma water bowsers, zonsezo tinazo pano, tinagula. Ntchitoyi yomwe ndi ya ndalama zokwana €100,000 yalandiranso thandizo kuchoka ku anthu okhala ku dera la Nthalire komanso kampani ya Isuzu amene awathandiza ndi mafuta okwana 1700 liters. Poyankhulapo, mkulu wa Isuzu Malawi a Maclean Simwaka anati anachiona cha nzeru chothandizirapo pozindikira kuti kampani yawo imazindikira bwino kuti chilengedwe nchofunikira kuchisamala. Nkhalango ya Nyika ndi imodzi mwa nkhalango zikuluzikulu mdziko muno yomwenso ndi yakale kwambiri. Poyankhula posachedwapa, nduna yoona za mayendedwe a Jappie Mhango anati boma lili ndi mapulani okonza msewu omwe ndi otalika ndi makilomita okwana 272, koma azikukonza mwapang'ono-pang'ono. Pakadali pano boma likumanga mbali yokwana 20 kilomita ya msewuwu. Kuchoka pa Chikwawa kufika pa Bembe m'boma la Rumphi. Pakadali pano, akuluakulu adandaula kamba ka mchitidwe odula mitengo mwachisawawa mu nkhalango ya Kaning'ina m'boma la Nkhata Bay. Nkhalangoyi, imene ndi ya mahekita oposa 16,000, inakhazikitsidwa mchaka cha 1935. Akuluakuluwa atinso mchitidwe odula mitengo mwachisawawa ukuyika pa chiopsezo damu la Lunyangwa limene limapereka madzi okumwa kwa anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu. Deborah. Bomali Agnes Nyirenda ati anthuwa akuchita izi kamba ka umphawi. Anyirenda amayankhula izi pomwe kampani ya Castel Malawi imapereka zipangizo za ulimi wa njuchi kwa ena mwa omwe akuthandiza kupereka chitetezo mnkhalangoyi mdera la Chigwere m'bomali. Iwo ati pakufunika kuti anthu okhala m'madera ozungulira nkhalangoyi apasidwe zochita zina kuti mchitidwe osakaza zachilengedwe uchepe. Anthu ena ambiri amene amalowa mkaning'ina amakhala ndi mtima chonena kuti amwina tikuvutika, nde akakhala kuti wakupanga uchi wawo, akamagulitsa apeza kuti ndalama pang'ono timene tizithandizira mabanja awo, motero kuti mwinanso sangamakhale ndi mpata wokuti akalowe mkaning'ina kukaononga zachilengedwe zimenezi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Castel, a Gloria Nzimba, ati ulimi wa njuchi uziwathandiza anthuwa kuti azipeza kangachepe kwinaku akuyang'anira nkhalangoyi. Iwo apempha makampani ena kubwera poyera ndi kuthandiza pothana ndi vuto lodula mitengo mwachisawawa, popeza kubwezeretsa chilengedwe sikutha pomwe wadzala mtengo. Tinaonanso kuti mavolontiya awa ndi azibambo akuluakulu oti ali ndi mabanja. Kodi chingamkomere bwanji munthu ameneyi kuti azipezeka kupanga patrol forest koma osapezapo phindu lina lililonse? Ndi chifukwa chake tinapanganso project inayi yoti tikagule ming'oma yoti anthu aja aziweta njuchi ndi azifula uchi umene adzigulisa nkumalipirana tima upkeep allowance. M'mawu awo, Senior Chief Chigwere anayamikira kampani kamba kathandizoli, ponena kuti labwera mu nthawi yake ndipo lithandizadi pothana ndi mchitidwe wosakaza chilengedwe. Ifeyo timalangiza monga mafumu, timalangiza anthu onse kuti nkhalango ya Kaning'inayi ikhalepo, ipite pasogolo, kuti aliyense atengepo mbali kuti asadule nkhalango ija, chifukwa nkhalango ija imathandiza zinthu zambiri. Kampani ya Castel yapereka katundu ochitira ulimi wa njuchi wa ndalama zokwana 10 miliyoni Malawi kwacha kwa omwe akuthandiza popereka chitetezo cha mkhalango m'mizinda ya Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza zotsatira za chisankho chapadera chimene chachitika Lolemba sabata ino. Mkulu wa bungweli, a Annabel Mtalimanja, walengeza zotsatirazi Lachinayi usiku mu mzinda wa Lilongwe. Zotsatirazi zikusonyeza kuti a James Makhumula a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, apambana chisankho cha phungu wa Nyumba ya Malamulo mdera la Mlunguzi m'boma la Balaka atapeza mavoti 7311. A Irene Nambala, omwe ndi oyima paokha, ndiwo anali wachiwiri ndi mavoti 6462. A Precious Kabambe a chipani cha Malawi Congress ndi amene apambana chisankho cha phungu ku dera la Bwaila mu mzinda wa Lilongwe ndi mavoti 4707. Owatsatira ndi a Mike Chimkuzira a DPP omwe apeza mavoti 2725. Anthu akudera la Mikoko m'boma la Machinga asankha a Ishmael Japan, omwe ndi oyima paokha, kuti akawayimirire ku Nyumba ya Malamulo. Iwowa apeza mavoti 4940. A Ibrahim Ojesi a United Democratic Front ndiwo anali achiwiri pa chisankhochi ndi mavoti 4859. Pa chisankho cha makhansala ku dera la Kanjuli m'boma la Machinga, a Ali Atwabi a DPP apambana atapeza mavoti 2351. A Bashir Chimango, omwe anayima paokha, ndiwo anali achiwiri ndi mavoti 764. Kudera la khansala la Uliwa m'boma la Karonga, a Robert Kondowe ndiwo achita bwino kuposa onse ndi mavoti 2800. Iwowa ndi oyima paokha. Mu nkhani zamasewero, mpikisano wa mpira wa manja wa FDH Premier Netball League kwachema wayamba Lachisanu pabwalo la Silver Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la Netball Association of Malawi, NAM, likuyendetsa mpikisanowu umene ukulandira thandizo kuchokera ku FDH Bank. Mlembi wamkulu wa bungwe la NAM, Ayamikani Kauma, wati ligiyi ikupereka mwayi ofukula komanso kuonetsa luso pakati pa matimu ndi osewera awo. Palowa matimu ena atatu amene achoka ku maligi ang'onoang'ono kubweranso ku ligi imene yayikulu, zimene zikusonyeza kunena kuti mpikisano ukhalapo kwambiri, chifukwa chonena kuti matimu ambiriwa muli ana achichepere amene ndithu muli luso lapamwamba, zimene zitapangise kunena kuti mpikisano ukhale wapamwamba kwambiri, chifukwa chonena kuti timu iliyonse panopa ikufuna kuti ipange dzina, iwine chikho chimene chichi. Tinaona kunena kuti tiyambepo, ngakhale tikuloncha mawa, koma lerolo tiyambepo, tipunguleko ma games ena ndi cholinga kuti nthawi imene tinayelekeza kuti tidzamalize isakhuzidwe, isawonongeke. Faso chonena kuti tikatengera program yathu, kalenda yathu ya chaka chinocho, national team ili ndi zochitika zambiri, so tikufunitsitsa kunena kuti ma engagements a national team komanso ma games a ligi iyi asamakulani. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane, nayinso mitu yake. Umboni ukusintha mukafukufuku wa ngozi ya ndege. Amalawi awiri afa ndipo ena pafupifupi 21,000 afika mdziko muno chiyambireni ndondomeko yosamutsa anthu kuchokera ku South Africa. Mu nkhani za masewero, FDH Premier Netball League kwachema yayamba Lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X at Times 360 Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poyimba star 1895 hash. Munali ndi ine, Mbumba Nkhoma. Madzulo abwino. Inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY 150 18 model yatsopano ya 2026, yokonzedwa mwaukadaulo ndi injini yamphamvu, mipando ya wofuwofu, malo okwanira onyamula katundu, marimu olimba ndi mateyala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Komanso imagwiritsa ntchito mafuta ochepa, yabwino kwa business komanso maulendo. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahelmet awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani telefoni pa 0997 225 116. Shanyan SY 15018, your partner, your business. Nangobwela kusokoneza system wako. Umutu Lodge uko kuSalima yakubweretserani Malawi Independence Night la Mulungu 5 July 2026 kuyambira 7 koloko madzulo mpaka mpe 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 kuyaka moto kuSalima. Era injuchi maso ndi maso ndi dremo Msanga alisokonko Fada Monti ndipo line up ya pa 5 July 2026 la Mulungu ku Ubuntu Lodge ili ndi The Black Missionaries Band ndi Antony Makondetsa, fresh from the UK. Blessings, blessings. Normal ticket pakhomo ndi 20,000 kwacha ndipo VIP ndi 25,000 kwacha, koma dziwani kuti ku VIP top bar ikudikirirani. La Mulungu 5 July kuSalima, Ubuntu Lodge, kwaterera Remo Era Ichuchi, Father Monty did the biggest band in Malawi, the Black Missionaries Band. 20,000 kwacha, normal ticket, the 25,000 kwacha, VIP. Kuyambira 7 koloko usiku mpaka mpe pe pe. What goes around comes around. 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 You mind what you think, you mind what you say, you mind what you do, you mind what you learn. What goes around comes around. You mind what you think, you mind what you say, you mind what you do, you mind what you learn. What goes around comes around. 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 You mind what you see, you mind what you know, you mind what you do, 'cause you reap what you sow. What goes around comes around. You mind what you see, you mind what you know, you mind what you do, 'cause you reap what you sow. What goes around comes around. The heart of the godly thinks carefully before speaking. The mouth of the wicked overflows with evil words. And if one gives an answer before he hears, it is his folly and shame. You mind. Live from Nairobi, this is Focus on Africa on BBC News. Our top stories. The United Nations Human Rights Chief warns that possible mass atrocities may be unfolding in and around the Sudanese